Nyamilandu atiposachedwa pa kubwera akatswiri amaiko ena amene adzachiteka uniuni wa matupi a anthu amene anafa pa ngozi ya ndege. Malawi Today. Munkhani yathu yoyamba amene akutsogolera kafukufuku wa ngozi ya ndege awota Nyamilandu atiposachedwa pa kubwera akatswiri amaiko ena amene adzachiteka uniuni wa matupi a anthu amene anafa pa ngozi ya ndege imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anyamilandu amalankhula izi mnyumba ya malamulo pamene kafukufukuyu wayambiranso. Zambiri mlipotiri la Mresi Matonga. Anyamilandu anati pomwe kafukufukuyu akulowa mugawo lachiwiri akhala akumana ndi akadaulo osiyanasiyana kuphatikizapo azachipatala omwe akhala akuunika zotsatira za matupi komanso akatswiri za ndege omwe adzapereke ukadaulo wawo. Akadaulo owunika matupi masampozi si masampozi okha kuli zithunzi ntchito zimene amagwiritsa ntchito kuli mavidiyo amaoneka china chilichonse akudziwa njira zawo. Ine singatha kufotokoza ntchito yawo koma lachitatu azakumana nafe tizakwirana muzamve nokha zimene wazachite chimene ndikusimikizana nife kuti tikufunisa tikhudze mbali zonse za investigation ndipo tayikapo ndondomeko yoti amene amaoneka madokotala amene amaoneka za munthu akafa amene ali pandandanda ndipo avomerezedwa parliament yapanga finalize akubwera kuti mbali imene iyi ya matupi ya masamples ya china chilichonse chimene chinatengedwa manthawi imene yoyo chizaonekidwenso. Kafukufukuyu yemwe anayima kwa masabata angapo kamba kuti aphungu anali akukumana akhala akupitirira pa 16 mwezi uno pomwe aphunguwa ayambenso kukumana ndi mboni zosiyanasiyana zomwe zipereke umboni pa zomwe akudziwa zokhudzana ndi ngozi komanso akadaulo m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo akadaulo okhudza za ndege. Kafukufuku amene lachita bungwe la Center for Agricultural Research and Development limene lili pansi pa skulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wapeza kuti alimi ambiri sakudziwa kuti dziko lino likuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya El Nino mchaka cha ulimi cha 2026 mpaka 2027. Izi zikudza pamene adindo akuunguza njira zokonzekeretsa dziko lino ku mavuto amene angadze chifukwa cha nyengoyi. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mulipotiri. Nthambi ya Center for Agricultural Research and Development imene ili pansi pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana inachita kafukufuku wake kutsatira mabanja okwana 686 m'maboma achitipa Rumphi, Kasungu, Nchewu, Mangochi ndi Blantyre. Ripoti la nthambi lati mabanja okwana 12 okha pa 100 aliwonse anaonetsa kuti akudziwa kuti dziko lino likuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya El Nino komanso akudziwa zomwe akuyenera kuchita kuti apewe mavuto odzakamba kanyengoyi. Komabe nthambi yati ipitirira kufufuza momwe anthu akudziwira za nyengoyi mpaka kumayambiriro a chaka chamawa. Mkulu wa nthambi Innocent Pangapanga Phiri ati ndikofunika kuti adindo apereke uthenga okwanira kwa alimi za nyengoyi. Pali ntchito yayikulu imene ikuyenera kukulidwa imene alangizi athu kaya aboma kaya mabungwe kaya za sukulu asayansi akuyenera apitise patsogolo mauthenga kuti alimi adziwe kuti kubwera El Nino. Akadziwa atakupanga ziganizo zabwino kuti ulimi wawo apange otani. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya Civil Society Agriculture Network Adaiboni Chibonga wati ndikofunika kugwirana manja pakati pa magulu okhudzidwa pofuna kuzindikiritsa anthu zomwe zinthu zikhalire pa ulimi wa chaka chino ndi chamawa. Sabata atha nduna za ulimi atoza mbirizi inati boma likuchilimika poyika njira zosiyanasiyana kuti dziko lino lipewe mavuto odzakamba kanyengo ya El Nino. Posachedwa apa akatswiri anati madera ena a dziko lino akuyembekezeka kukumana ndi ng'amba kamba kanyengo ya El Nino mchaka cha ulimi cha chaka chino mpaka chamawa. Bungwe la Green Belt Authority lati lakolola chimanga chokwana matani 6,000 pa ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu pamene limayembekezera kukolola chimanga cholemera matani 10,000 ndi 2.
Mkulu wa bungwe la Emon Mlowira wati izi zachitika chifukwa cha mvula imene inagwa mwa Njomba komanso chifukwa cha ng'amba imene inaliko madera ena a dziko lino. Amlowira akufotokoza zambiri. Nkhani ndiona ndipo zimene madandaula ndizoona komano nkhani tione pawiri chifukwa chonena kuti munamvaso amabanki akudandaula kuti akapereka ndalama alimi omwewo sakumabweza ndeyonso zimakhala zovuta kunoti apitirize kuwathandiza alimi amene nje kuti ndi ndalama zomwezo zimene amayeneka kuwathandizira koma mbali inaso tikuwadandaula amabankiwa chifukwa chonena kuti maprocess awo oti amene amaperekera ngongole amakhala ngati maprocess ovuta kwambiri kwa alimi. Ndiye nthawi zambiri ambiri amakhala discouraged amagwa mphwayi kuti sapita someja ndiye chifukwa chake tikunena kuti ulimi wathu sikupita patsogolo chifukwa chonena kuti sitikupanga invest mu ulimi umene. Mkulu wa bungwe la Green Belt Authority Emon Mlowira. Sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP yapempha abusa opuma kuti azithandiziranso pa chitukuko cha dziko komanso moyo wauzimu wa anthu. Poyimira sinodi olalikira kalaliki wa Blantyre City Presbytery Victor Mankhwala wati abusawa akamagwiritsa ntchito upangiri wawo pothandizira utsogoleri zikhoza kuthandiza pa ulamuliro wabwino. Iwo amalankhula pamene anakhalapo wachiwiri kwa moderator wa sinodi komanso amene anali mbusa pa mpingo wa chilimba CCP mbusa Ane Kapinda akupuma atatumikira kwa zaka zokwana 21. Amankhwala akufotokoza. Kwa ife ndi chimwemwe choti Mulungu wamusanso chisomo kuti analipasa abusa Akapinda ngati mphaso msinodi ndipo atumikira mwa chisomo mwa mphamvu mpaka na nthawi imene akupuma. So tikukondwerera chifukwa cha nthawi imene Mulungu analipasa kuti wakuzokhala mtumiki mpaka chino. Ngati mbusa ndiye kuti amathandizira m'magawo ambiri, athandizira m'magawo ambiri. Kumbali ya moyo wauzimu athandiza anthu kuti amdziwe Yesu ndi kumulandira kukhala mbwini msomo wawo komanso athandizira chitukuko mipingo ndi kuwunikiranso ngakhale chitukuko cha dziko ndi magawo ochuluka amene achita. So moyo wauzimu komanso chitukuko cha dziko athandizira pamene amatumikira. Timachita ndira imene ndanenera kuti timalemekeza Mulungu kuti kwa ife timangoyankhula maonena kuti Ebeneza ndikufikira pano Mulungu akhala thandizo lathu chifukwa timaona kuti ndi chisomo alipo ena anayamba kutumikira koma sanafike kukapuma akutumikira. So kuyamba kutumikira mpaka na kumapeto ndikufika kuti ukupuma ndi chisomo chimene Mulungu anapereka pakati pake. Mbusa Victor Mankhwala wa sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP. Ndipo mbusa Kapinda anati ndi wokondwa pa zimene wakwaniritsa kuchita pa nthawi imene wakhala kutumikira Mulungu. 21 years ya utumiki umene ndinali nawo yakhala ulendo wabwino kwambiri chifukwa ndi nthawi imene ndimakumana ndi anthu osiyanasiyana komanso kuwatumikira magawo a moyo wawo wathupi komanso moyo wawo wauzimu. Ndikunena kuti moyo wawo wathupi chifukwa chakuti ndinali community nurse ndisanalowe kutumiki ndikuti ndikapeza kuti ndinalilonso lokhudza moyo wathupi ndikuti ndimathandizira kuti apite kuchipatala kapena kapanga advice. Moyo wauzimu chimodzimodzi iwo amene anafunika kuti ndathandizire akandipasa vuto kuti ndapempherere ndimapempherera ndithu. Iwo amene afunika kuti ndathandize kungwauza zochita ndimauza zochita. Ndipo ulendo umene wa 21 years wakhala ulendo opambana kwambiri chifukwa ndaziwana ndi anthu ochuluka kwambiri komanso zasonyeza kuti experience yanga ndi anthu amene amakhalira moyo wawo wadziko lapansi pano ndiye kuti yakhala ngati yakula sikomo kwambiri. Ina lero amene mukusadzeka mnayo ndi uthenga otani waukulu? Sikomo kwambiri. Uthenga waukulu umene ndili nawo ndi uthenga umene walalikidwa ndalalikira athu tsiku la lero. Uthenga wanga umene ndikusiya kwa mtundu wa Malawi ndikuti pamene tikukhala ndimwe pa dziko lapansi pano tizopa Mulungu pa china chilichonse chimene tikuchita chifukwa kuti Mulungu azapereka kuweruza kosiriza pa china chilichonse chimene tikuchita. Ndiye ndofunika kusamalira zimene timachita nthawi ndi nthawi. Kwa zimene timachitazo ngakhale takhala kuti tikuchita gulu koma chimene tiyenera kudziwa nchakuti ulendo wathu sitizapita ngati gulu, aliyense adzapita yekha yekha. Ndiye kuti poweruzidwa aliyense adzaweruzidwa yekha yekha. Ndiye mawu amene ndikusiya pa mtundu wa Malawi ndionena kuti
tizopa mulungu pachina chilichonse chimene tikuchita tizopa mulungu kwa mulungu azakamba mlandu wa zonse zimene timachita zabwino kapena zosakhala bwino. Mbusa Ani Kapinda wa Sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCAP. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiza kupatsani zonse posachedwa pazikangotha takulandirani imene tikupitiza kupatsani nkhani izi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive mchigawo cha kumpoto a Japi Muhango walimbikitsa nthambi ya amayi mchipanichi kuti ilimbikitse makomiti a chipanichi m'madera kuti akhale olimba pamene chipanichi chikukonzekera chisankho cha mchaka cha 2030. Amuhango alankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pa msonkhano wa nthambi ya amayi mchipanichi. Macloyd Chilangiza ali ndi zambiri. Amuhango anati msonkhanowu ndi gawo limodzi la masomphenya a chipanichi ofuna kumanga maziko olimba a nthambi ya amayi pozindikira kuti mamembala ambiri a chipanichi ndi amayiwa. Amuhango anaonjezeranso kuti chipanichi chichititsa misonkhano yotereyi mbali zonse za dziko lino pofuna kulimbikitsa ngodya za chipanichi m'madera onse. Ngumano ofunikira kwambiri chipani chimakhala champhamvu ngati azimayi akulimbika, ngati azimayi tikupasa support izi zimene amafuna mkulukuta moyo kuti chipani chilimbikitse pa grassroots. Chocho ngumano ndofunikira kwambiri sikuti utira pomba amenewa akachoka apa tauza kuti aende muli chino mose muno apite kuchitipa akabwereka, apite kukalonga akabwereka, apite kukhata apite kumzimba amafika kulikoma kose kwafike kuti chipani chilimbikitse kuti kutsogolo muno tikati chipani champhamvu. Chipani chakhala champhamvu chisakusizi mavuta chifukwa chake ndinokonda kuti lero lino nakhanawo pamwambo umenewo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa nthambi ya amayi mchipanichi amakanzumera ngwira wati msonkhanowu cholinga chake inali kulimbikitsa nthambi za amayi pamene chipanichi chikukonzekera chisankho cha 2030. Angwira anaonjezeranso kuti msonkhanowu uthandizira kulimbikitsa atsogoleri a chipanichi kuti azizindikira zomwe chipanichi chikufuna komanso kulimbitsa njira zothandizira mamembala a chipanichi kuti akhale odzimira paokha pa nkhani za chuma. Pali ngongole ya madefu imene azimayi ali nkuthekera kuti athawa kukatenga nawo ngongole imene ndi basi pa ulamuliro wa president wathu ngakhalenso azimayi ndikuwalimbikitsa kuti apite akatenge ngongole ya madefu imene president wathu anakhazikitsa kuti anthu azimayi apite pasogolo. Ifati kamati nzimayi kokakhala kuti kunyumba kwake sikuli bwino zinthu sizimayenda koma kakhala kuti kunyumba zinthu zikuyenda zimakhalanso ngakhale kuchipani chilichonse chimayenda bwinobwino. Chifukwa chake president athu ayikapo mtima kwambiri kuti nzimayi athandizike. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atsogoleri a chipanichi ochokera mu mzinda wa Mzuzu komanso ochokera mboma la Nkatabe. Amalawi awapempha kuti azithandiza malo amene amasamalirako vana amasiye. Ochita malonda mu mzinda wa Blantyre pansi pa bungwe lotchedwa Business Connection ati malo ambiri osamalirako amasiye amakhala opanda chakudya chifukwa chakuti kulibe thandizo lokhazikika. Msungwichuma wa gululi Ayamikani Dowa amalankhula izi pamene anakapereka katundu wa ndalama zokwana 2.5 million kwacha ku malo osamalirako ana amasiye otchedwa Tuwape mu mzinda wa Blantyre. Iwo akufotokoza zambiri. Ifeyo tinabwera kuno titaona zosowekera za pamalo pano pa Tuwape Orphanage Center nde as a group timathandiza anthu osowa, so tinaona kuti ndi bwino kuti tathandize. Tinaona kuti pamalo pano pasowekera zinthu zina ndi zina. Uthenga wanga umene ndingapereke kwa Malawi makampani komanso mabungwe tiyeni titengepo gawo kuthandiza anthu amene ali ovutika, ana amasiye, anthu okalamba osangodikira boma kuti athandize anthu ovutika. Koma ifenso ngati nzika za dziko lino la Malawi tili ndi udindo omathandiza anzathu amene ali opereweredwa. Kufunikira kwake ndikunena kuti zimathandizira kuti society pasaoneke wina wake ovutika komanso ana ang'ono ngati amenewa kumakhala osadya atha kupezeka kuti sakulimbikira ku maphunziro awo. Thandizo limeneli ndikukhulupirira kuti lisintha zinthu makamaka tabwera ndi shuga ndikuti ana apano adzimwe ati tabwera ndi ufa ndikuti akhalanso akudya chakudya mopanda kugona ndi njala.
ndipo mkulu wa malowa mayi Brenda Mpaso anati pamalowa amasamalirapo vana oposa 89 ndipo mavuto awo ndi akulu. Inayo lero lino monga ife atu ape ndili wosangalala kwambiri ndi chimwemwe chifukwa cha katundu amene ndalandira ochokera kwa anthu mamembala a business amene atikumbukira siku kuti atipasa thandizo la mtengo wapatali. Panopo timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, osowa zakudya ndi zofunda kwa ana, ndi kwambiri pogona zofunda, zovala, mauniform mwana, makope, mapesulo kwa ana kuti nthawi yosegula sukulu anapite ku sukulu. Ndi ana ochuluka, ana amene ndinawo panopa ndi 89. Thandizo limene andipasa leroli ndi thandizo lalikulu kwambiri, lisintha moyo wanga, lisinthanso moyo wa anawa kwa mwezi wonse uno wa mtunthu ana akhala kudya mosangalala. Ndikofunika kuti anthu tisithandiza malo ngati amenewa chifukwa chonena kuti Mulungu amanena kuti dzanja lopereka ndi limene limalandira. Tikuyeneranso kupereka kwa anthu achifundo, kwa ana ngati awawa, kuti Mulungu apitize kutidalitsa. Thupi la mmodzi wa aulutsi pa wailesi ya Times Mbumba Nkhoma alika m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe masanawa. Anthu ochuluka anali nawo pamwambowu. Polankhula m'malo mwa nyumba yofalitsa nkhani ya Times, mkulu wa akonzi ankhani ku kampani a Layana Chunga anati malemuyu anali munthu mmodzi wodziwa ntchito komanso waluso pa ntchito yake. Benadetta Chiwandamia walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Banda Jr. Aku Groove FM nozeka inkwimba Groove ikadza kumanja chimwayi bwerani nthawi yanu babu kulilindili mndima. Malemu Nkhoma ayikidwa m'manda ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe la Mulungu pambuyo pa mwambo wa maliro munachitikira pa mpingo wa Chikuluti CCAP ku area 49 ku Galiva. Polankhula pa mwambo wa malirowo, mmodzi wa akuluakulu ku Times Group Layana Chunga ati malemu a Nkhoma anali wogwira ntchito waluso komanso wocheza bwino ndi anthu. Iwo ati kampani ya Times Group yataya munthu wofunikira amene akanatumikira magawo osiyanasiyana pothandiza kukweza ntchito za kampani. Mkulu woona za ogwira ntchito ku Times Amadalo Haji ati ngakhale malemu Nkhoma anali atangogwira ntchito pa kampani kwa miyezi yochepa, anathandizira kampani kamba kakuzipereka kwake komanso kadaulo wake pa ntchito. Polankhula m'malo mwa akubanja, amalume ake a Amoni Chisambiro anati imfa ya Nkhoma yawapweteka kwambiri chifukwa banjalo linatayanso wachibale wina pa ngozi yofanana ya pamsewu mwezi wa Februwale chaka chomwe chino. Akubanja atu imfa iyi atiwawa kwambiri ndipo sitidzayiwala chifukwa Mbumba anali mwana wa chikondi komanso chifukwa cha ngozi ya tsitsitsi imene inachitika, ndipo soti ukumbukira Mbumbayo sitidzayiwala chifukwa choti mwezi wa Februwale talozanso abambo ake ang'ono Fred Kasonda njira ya ngozi ya magalimoto yomwe. Nkhoma wasiya mwana wa mkazi mmodzi asanayambe ntchito ku Times Group mu Februwale chaka chino. Malemuwa anagwirapo ntchito ku Groove 100 FM komanso Story Club FM. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yafika mu ndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8 itagonjetsa Blue Eagles kudzera pa mapenote. Matimu analepherana pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pakutha pa mphindi 54 za masewerowa. Ndipo masewerowa atapita ku nthawi ya mapenote, Wanderers ndi imene inachita bwino
pogoletsa zigoli zisanu pamene Blue Eagles inagoletsa zigoli zinayi. Osewera awiri a Blue Eagles anaphonya mapenalty awo pamene mmodzi wa Wanderers ndi amene sanakwanitse kugoletsa. Zateremo ndiye kuti Wanderers idzakumana ndi Ekhaya mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na mitu yake. Akatswiri akunja kwa dziko lino akuyembekezeka kudzaunika matupi a anthu amene anafa pa ngozi ya ndege imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Salus Chilima ndi ena. Kafukufuku wapeza kuti alimi ambiri sakudziwa kuti dziko lino likuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya El Nino mchaka cha ulimi cha 2026 mpaka 2027. Ndipo munkhani za masewero Mighty Wanderers yafika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 itagonjetsa Blue Eagles. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ku 1895 poimba *1895#. Munaindine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wailesi yakanema ya Times.